La, happy? Uy! Big smile! Big smile! One, two. Count na count! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Oh, flower pose! Flower pose! Beautiful eyes! Umatra. Sige, ang sapa. Huwag na lamig. Huwag na lamig. Oh, pout your lips. Pout your lips. Pout your lips. Call Papalo. Call Pablo. Say, papalo. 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 Ina, more please. More please. Thank you. Ihaw siya kay Mare. Gapubog na baso butang. Dugay kayo. Oh, gamay na ko ito. Bugna kay para madali kayo, no? Kulang man. Unsa pa na mo nga pulit? Tusok na ko kumita ko. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Hilak ko siya kay Giho pag yun dahil. Asa imong eyes? Where's your nose? Where's your nose? Point your nose. Tubo-tubo ilong. Tubo-tubo ilong. Ilong. Tubo-tubo ilong. Tubo-tubo ilong. Tubo-tubo ilong na. Ha? Ah, daddy po. Tubuon ba yung ilong? Daddy? Amo, tubo-tubo ko na mo ilong. Tubo ilong, pariya ka mamala, ina. Tubo-tubo Tubo ilong. ilong. Tubo ilong. Asa mo ears? Ang ears. Wow! Boy. Balo lagi ka diya. Oh. O, flower pose usab. Flower pose. Ana. Oh, ana.